Ramai di media sosial kejadian mistis yang dialami warga saat akan menggelar hajatan di rumahnya. Dalam video tersebut terdapat 3 buah tungku api yang menyala besar di mana di atasnya terdapat panci ukuran besar berisi beras. Namun anehnya beras tersebut tak kunjung berubah menjadi nasi padahal sudah dimasak dalam kurun waktu 7 jam. Beberapa warga menyebut penyebab nasi tak kunjung matang karena pemilik rumah tidak memakai sesajen saat akan memasak. Akhirnya para warga berinisiatif memanggil kiai atau pemuka agama yang sering disapa Pak Yai Zainuddin ke tempat masak tersebut. Setelah 1 jam, barulah nasi tersebut bisa matang sesuai dengan harapan. Warganet yang melihat kejadian tersebut memberikan beragam komentar. Tidak sedikit pula yang ikut menyoroti kejadian mistis di rumah pemilik acara hajatan.